igo nsara kuwana nitaite mweli bagakwane na kwa bintu taite basabo kwabe motwabe chichekie kikanga kale twachibete kanga i January kanga by February twakole lakini aba MCA bane karibu 15 bakali kali rube go gisiobi bagatene ningamba atagete chi allowance yani onya ba MCA ba wakanu karibu 1400 batene ni chicheki nganchie chicheki chiribisa tuchioka aba MCA aba ngandenganya saba abe mbona itingi baokora lakini mtu arosi mpaka budget yenya bono alitua electric bill ndete kwa teme omo MCA ino lero lengira mbe mkoli kesi gencha ya okora yo kukana kibesi barongo mwana olio mino toko mwakoro ekwa motebito bucheza nabanga bani mukonya gokwanera noba chandire mogoto tebire ndeke nyoro to musune limo lyo kaganga rera ini ke suki korigoro bakanse mujage konye tiringa gatiga ika ntuntu atagitayo mukani naende twamukani limara hange nonye ntwase twakolega si twali kusikaba nene nomayite nonye nyasaye egagukana ngabwa ile kiroko nonye baibete lakini rende nanche na mukeba kabelo ege mtokyo mwaelyo gabana omochoyo bwate chi institution chi nyingo nyondi mwale gwanja motale yagera nero ligete signature mpaka bane kiparanya charo ngaba ligete ndabona komate sokora nero ligete signature kanto kora tole tabesa bukumonge toro spa ese ngenjo MCA ese mwana kete kura tumaletera magendo ngono ene kirugo tumoja tenga haya manyanga na ibiko chandika MCA mwamwere ni wakati atokorere nduke ande taide musabenga moko manyora oteri nyaki genda kwana gavana atige bintu byabwata ekiagira afadhali numwatoire chikura mwatorike enkoli omushahara karibu milioni yamo oyakoli karibu milioni yamo omwemisiori 1000 kandi twanse chicho kuba chi allowance nto abana chi pasa muma etina chi wisa tunachiko gero mwara ta kole school kama mwate munga mote aya bangrabari omurishe mabye genda mukani motebya akora bo montomi